Lucky. Mana lang kay Russell yung ano. Huwag na. Oh. Dito lang ikaw. Higa na ikaw, higa. Yay! May baby na si Russell. Isa lang. Isa lang. Yay! Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh, wag na. Ay, magbangas. Dito lang ikaw. Ayan, dyan lang. Ay, ayan ang baby mo, oh. Baby, good girl. Ha, Mimi, ha. Mimi mo yan, ha. Mimi. Good girl. Oh, higa na ikaw, higa na. Higa na ikaw. Higa na. Sa kawawa man inapakan mo. Tama lang ani. Wala lang. Baby lang. Higa lang yan, Mimi, oh.